Ala ɣɔ̱k ca kɛ jɛ. Ɣɔ̱k ca kɛ jɛ. Ci dɔ̱ nɛ gua̱th da̱ŋ ŋuan tɛ kɔn tɛ kuɛn. Ɛn gua̱n kuɔth ɛ danɛ. Ca kɛ jɛ nɛ kɛn diaal. So ti duɔth in tämɛ. Kɛ Lɔw Nuɔr, Bor Cär ka Yaŋ Nyäl a wä bi jɛ nɛ Lɔw Nuɔr, thilɛ gabila mɛ dɔ̱diɛn mɛ bi jɛ, thilɛ thok duël mɛ dɔ̱diɛn mɛ bɛ ben thi̱n, ɛlɛ Lɔw Nuɔr kärɔ̱diɛn kɛnɛ ba Yaŋ Nyäl mɔ, ba no̱o̱ŋ kɛn, kɛ kɛn Lɔw tɛ cam wee wi̱c nyal kɛn. Yɛ wee Nyäl ba no̱o̱ŋ Lɔw. Bi thaŋ do̱r te ɔ kiɛn ti ba no̱o̱ŋ, Bul Col gɛ yaŋdiɛn jɛ number one, yɛ cop na cäŋ ɛ, kɛ bi lar na i̱ rɔ yaŋ. Kɛlɛ Bul, bɛ ber soon ɛn tämɛ. I̱ yaŋdiɛn cop ci Jikäny Ki̱i̱r i̱ yaŋdiɛn cop ci kɛ thok duël in dɔ̱ŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ci yaŋdiɛn bä cɛ cop. Ci duɔth ni jɛn Yaŋ mɛ Yaŋ Nyäl puɔ̱nydɛ pa̱ny kua go̱o̱r yɛ Lɔw Nuɔr ɛn tämɛ. Ɣöö Yaŋ mɛ Nyäl ya wee Yaŋ mɛ Nyäl mi cärɛ Yaŋ Wundɛŋ ɛ danɛ. Ɛ jɛn no̱o̱ŋ kä ba kä bɛ buk guɔth kɛl ɛ jɛn gua̱n kuɔth ji̱ di̱t mɔ pay pɛn ɛ gua̱n kuɔth ɛ kur ɛ thɛl ɛ Ŋundɛŋ ɛ jɛn lä yɛ kɛn ɛ ciaŋ ɛ la̱a̱k ɛ jɛ Ŋundɛŋ kul yom ɛ Ŋundɛŋ la bɛ kä jɛ. Through la bɛ ben kä jɛ bɛ bä ruac jɛ bɛ jiɔ Nuɔri buɔ̱mdun yɛ wä. Buɔ̱mdun yɛ dee mɛ luny jɔw, buɔ̱mdun bɛ luny jɔw whenever wɛ risala mɛnɛ wɛ wä intisharu. Mi wɛ a ɣɔk tɔ̱ wɛ a luɔc cɔ̱ŋ kä thilɛ mi bia na rɛydiɛn. Cuarɛ kɛ näk cualɛ ni rɔy yɛn tur Nuɔri da̱ŋ ŋuan bia cuɔ̱ŋ guäth kɛl bia kä buk kɛɛl ɛ ji̱n wur yɔ̱ŋ ɛmɔ. Wur mɔ yɔ̱ŋ ɛ jɛn a ŋän yɔ̱ŋ Nuɔrä cɔl a rɔ yɔ̱ŋ ɛ jɛn a ŋän yɔ̱ŋ Nuɔrä. Mi lo yɔ̱ŋ kɛ thok Nuɔrä lorɛ ni ram mi a käp ɛ Kuoth. Ram mi a käp ɛ Kuoth bɛ rɔ cɔl yɔ̱ŋ ni jɛn kä ra kä cal yɛ yɔ̱ŋ nɛy ti kɔŋ bä lakin kä Nuɔrä ba cɔl ɛ Kuoth ɛ kɛn ɛ gua̱n Kuoth. So gua̱n Kuɔth mɔ gua̱n Kuɔth ma niɛw kuth kɔn diaal ti la te thi̱n ciaŋ ti la te gäärä ti. Ɛn buɔ̱m ba ku la fly. Kɛn kɛn ɣɔk ɛ ti in tämɛ ɣɔk ɛ ti mi wä kɛ wä rɔ̱diɛn rol kɛn diaal. Ba buɔ̱m Nuɔrä ba ku la luɔc ɣɔk kɛn. Bia yɛ wä nɛn ɛ kɛn Nuɔrä na kɛn kɛ gua̱th ni diaal. Lia̱a̱ yɛ di̱t yɛ dämɛ luɔ̱ŋ mɔ describe bä ca na na wanɛ mɛ. Ɛ ni rɛy Fangak ya nɛy te kɔn de i̱ wä mɔa kɛ fi. Nɛy te kɔn de i̱ dhorkiɛn i̱ kɛ mɔa kɛ fi. Te i̱ kul wä gua̱th ni ti ko̱o̱t ca kɛ moc attack ɛ tɛɛt. Ca kɛ na kɛn video ni kɛn a yɔ fia kɛ jɛ kɛ media ta̱a̱ nan ya kɛ force kɛ jɛ. Ca kɛ car piny na na kɛ kɛ car kɛ män gɔlɛ kɛn car kɛ gaat gɔlɛ kɛn. Ya kɛ car kɛ wuni gɔlɛ kɛn. So nɔmɔnɔ derɛ la mɛ jiɛk ni ɛn lɔŋ nɔ. Kɛ ɣöö ji̱ ram mi yɛr kɛ nɔ ji̱ Nuɔr mi yɛr kɛ nɔ nɛy tɔ̱nɔ mɛ la̱r kɛ kɛ nɔ kɛ nɛy ti kɔn ruac guäthdiɛn ŋin diaal ti la̱r kɛ video kɛn kɛ tɛɛt. Ɛ run kɛn a muɔlä nɛy tɔ̱. Dit kɛ nyɔk päl mi ri jiɛ luaŋ kiɛ gul ni ɛn ɔ ti rɛy ŋuɛ̈ni duŋ wanɛ mɔn tämɛ mi li̱i̱ bi lɛ ŋu. Kɛ ɣöö yɛn ŋuɛ̈nɛ gua̱thni diaal kɔn ɛ tia̱thi̱n mi tɛk kɛ wen mi thieek kɛ yɛ. Mi mɔ wen juri kiɛ mɔ wen tɛni go̱r ɔ bia yua̱r mac. Kɔn diaal cät banɛ te lär mi te nɛy thi̱n ɛ thil mɔ kur nɛy thi̱n bia te diaal bä bia kä nɛn very soon kä on social media mɔ bikɛ tuɔɔk. I̱ yɛ raan bia rɔ̱dun guir. Gua̱thnikun diaal kɔn tia̱thi̱n. Cɛ lar ta̱thi̱n ɛ tämɛ lar mɛ di̱t ni jɛ lɔ̱ŋ kä ba nhɔk Nuɔrä ti nyin ŋuan lar naan ɛ larɛ duundɛ ni ɣöö cä i̱ bi lar kɔn nɛy ti kɔn in tey kɛ problem wanɛ kɛn kɛ Nuɔri. Cu cäŋ bɛ päär raar ɔ ba ŋa̱c ɛ Nuɔrä diaal ɔ garamɛ puc ɛ gat Nuɔrä ni ciaŋ ɔ thuɔ̱k. Cäŋ bɛ ben bɛ tuɔɔk kɛ jɛ ɔ bi lɔcdun bɛ tɛth yɛn Nuɔri. Cuɔm ni rɔɔdan ram mi lo̱w ruac ŋän gat raar ɛ däm mi latdä ram mi lo̱w ruac Nuɔrä mi jiön a na bi cuɔ̱ŋ ni kɛl ɛ ja̱a̱ŋ. Bi ŋuɔ̱k ni ɛ kɛ wä nakä ni ɛ. Nakä ni ɛ yɛ bi kän. Kuɛ la diet Nuɔrä, kuɛ la diet jäŋä, kuɛ la diet ɛ yɔk ku thom ɔ jiön a ɛ bi na cuɔ̱ŋ kɛl ɛ ja̱a̱ŋ kä nɛn kɛ na nakä na gat na gat Fangak gat thup ɛ ja̱a̱ŋ. Ca thup ja̱a̱ŋ kä yikɛ ja̱a̱ŋ kɛ tɛɛt kɔn tɛɛt cikɛ la yieth kɛ kɔn a wal duundɛ ni ɣöö ku gat raar ɛmɔ kuɛ lɛ ben kä ja̱a̱ŋ. Mi thilɛ ja̱a̱ŋ. Ca dee mɛ tɛɛt tɔ̱ni ci nɛy ci human being dee yieth Nuɔri. Dee yieth gat Fangak. So cuɔm ni rɔɔdan gua̱thni kɔn diaal i̱ ta̱n thi̱n. Mi nɛn rɔɔdu ji̱n young generation ji̱n youth mɔ tɔt ŋäcni ɛ ma ji̱n buɔ̱m Nuɔrä. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ la̱t ni nyin lɔrä gua̱thni tin ta̱n thi̱n ti. Ɛ di̱t wu yɛ i̱ bi no̱o̱ŋ tuɔ̱ŋ ɛ tämɛ yi di̱t yi thuɔ̱ɔ̱ŋ tämɛ. Mɛ ji̱n ram mi ti̱n rɛy cäŋni mi yi ŋuɔ̱n ni yiër mi yi cop ni kui̱ yiër ɛmɛ. Ŋa̱c i̱ gaat Nuɔr diaal ti lar ni duŋ lɔrä kɛn wanɛ tɛ gaat Nuɔr tɔ̱ kiɛni ta thi̱n. ti lät bitdä ya ŋäc Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔŋ ba bä nɛn ɛ yɔ̱ŋ media ni ciaŋ ti kɔn la kueth kä TikTok ni ma ti kɔn ti food ti kɔn wär ja muɔc ka thibu kɛl ga Nuɔ̱ɔ̱r kɛ i̱ ben kɛnɛ yiër te ga Nuɔ̱ɔ̱ri te cuɔm te lar kɛn ni haja mɔ mun thik ikɛn. Kɛnɛ thi̱n tha̱a̱ŋkiɛn ni wä halɛ ni kiɛn mi ya kɛn ɛn dakakin diaal lëëpɛ kɛn business ni ti lar kɛ kɛn kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri muɔtarimin. Nɛ raan yiɛt ɛn ɛn media. Bi dɛ biɛtdɛ. Yɛ kä yɛ ɣöö ya ŋɔ̱ŋ ɛ tɔ̱tɔ̱ ni lar kɛ kɛn tɔ̱. Ya ŋɔ̱ŋ ɛ tɔ̱ lar kɛ ja̱a̱ŋ nɔn tɛmɛ. Lakin na diaal kɛr kɛ ca kɛ ɣöö ba rasɛl ɛ ja̱a̱k kɛn. Yɛ ta̱a̱ la ben ŋära ruɔn mɛn ŋära mi ya duɔ̱r fä lɔcdä mi yɛ lo̱ yɛn bä la ni kuɔr ni rɛy liɛl Salva Kiir bä mi yɛ lo̱ dee lo̱ ŋuanɔ. Ca ni bar ji̱ ram mɔ. Ko mi nak nɛ ku ca ni ba bär ji̱. I̱ yi̱ bi ben South Sudan, South Sudan thil ram mi a piɛm diɛl kɛ kä tip kä thil ram mi a la thaar kɛ kä tip dɛ. Yi̱ ben ti wä yi̱ ben i̱ gua̱th tɔ̱n diaal lɔ lar tɔ. Mi a car bä fly bä ben Uganda bä ben ti wä dee wä yɛ gua̱a̱ mi go̱o̱r bä thi̱n. Ya ko̱t tɔ diaal tɔ̱ kɛ right kɛn diaal. Ɛŋa diɛn mi cakɛ cak thi̱n yɛ ram mi la jiök kɛ ji̱n i̱ yut duɔ̱ɔ̱r cak ɛ mi cak i̱. Cɛ ta̱a̱ te dhee dhɔɔli lakin tɔ̱tɔ̱ ni jɔɔc tɔ̱n te mi nak kɛn ni gaat ba kɛn na ba kɛn na ba nɛn social media wul muɔ̱ɔ̱n kɛ liw kä ba na jiök is a false accusation. Ɛn nɔnɔ lɛ ŋunɔ. So palɛ rɔɔdun piny. Kä bia announcement ɛmɔ kɛ dɔŋ cɛ bi ja̱ny ɛlɔŋ mä der wänä runi diaal kiɛ der wänä fathar kä ma bär. Bɛ raar bɛ soon bia ɛnɛn announcement ɛmɔ mä bi lat ɛlɛ ŋu ŋän ala ŋän kɛ puɔ̱nydä. In bä lat ɛlɛ ŋu bia ɛnɛn yɛ Nuɔri. Kä bɛ jɔɔy bia ɛnɛn kä bɛ la jɛn inshallah bɛ la jɛn Nuɔri diaal. Bikɛ wänä jɛn wɛy ɛnan bä to this time. So bi Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl yɛ gua̱a̱th in diaal kɔn ti a thi̱n. Kä mi la ba live ɛ lɔ jɛ ŋɔaŋ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri yɛn li̱w ni nikä yɛ gua̱a̱th li̱w thi̱n kuɛ li̱w ni dɔɔr Libya kuɛ li̱w ni kɛ Misir kuɛ li̱w yɛ gua̱a̱th li̱w thi̱n Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn la li̱w lo kɛ. Lo kɛ lo yɛ kɔn ŋäc yɛ ni la lath wi̱i̱diɛn kɛn diaal ɛ ja̱a̱ŋ kɔn mi ka to̱o̱ ja̱a̱ŋ. Kɔn nɛy te kɔn nɛy Nuɔ̱ɔ̱ri la muɔc thɛ dɛk wä kɛn ɣöö nɛy ti̱nä. Ɛ kɛ nɛy te ɛ kɛ nɛy yikɛ te against Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi yikɛ te kä against Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛŋu dua̱ckɛ na macɛ kɛn ɛ 2013 dua̱ckɛ na Riek Machar macɛ kɛn kɛnɛ nɛɛkɛ diaal dhɔr yɛ wä guɔ̱rɛ däbabɛ kɛn. Ɛn ɛ run waani mi ya cieŋ bi luɔl nan mi te bi mi luɔl bi SPLM di ri lath kä America ŋu yɔr kä front line cɛ bi ta̱a̱ wanɛ ka kakɛ mi läthni kä kɔakɛ kɛ wanɛ kä lɛl kɛ di. Ɛŋu ka kakɛ mi läth kɛ puɔ̱nydɛ. Kɛ ŋa̱c rɔɔdɛ ta̱a̱ raar wanɛ ɣöö mä ta̱a̱ thi̱n dee duäcni mac la duayɛ yɛ bi lath lär nɛ nyin kɛ bɛ li. Ɛ Riek Machar mi nan nɛnɛ cäŋɛ dan yi ci tɛ wur mi bɛ raar wuɔc loc kɛɛl wurɛ dan bakä dee yiër nyɔ bɛ raar ɛ ci ɛr thapak kɛ dhɛkɛ dee yɛ rɔɔdɛ jay nhial. You see. Ɛ mi te lɔc jiɛn ni kɛn diaal in ja̱a̱ŋ ɛn ɛmɔ ca wä lueeni ɛ ja̱a̱ŋkiɛn kä kɔn duŋ lɔcdan ɛn tämɛ yɛ wä raar. Cu ja̱ no̱o̱ŋ yɛ raar kɔn la̱t ni kɛ silent yɛr mi ŋa̱c jɛ ɛn ja̱a̱ŋ. Ca duɔ̱r cäŋ ɛ ja̱ŋ mä tian kɛɛl in jɛ bä cɛ thuɔ̱k lat. Ca thuɔ̱k lat ɛ kɛn ca lueek kɛn ja̱a̱ŋkiɛn diaal a yɔ̱r kä kɛn ɛ bi Nuɔ̱ɔ̱ri bi take attention Nuɔ̱ɔ̱ri. Kua kɔn na silent li kɛn. Ya wala ba mä ya raan naŋ kɔn kua̱r kɔn ɛ raan naŋ ɛn ɛmɔ lat ɛn ɛ ciaŋ ɛn ɣöö kua̱r kɔn ti naŋ kɛ kɛn. Ba kuäär ba wi̱cɛ convince ba moc kɛ dollar diaal ɛ yɛ mɛ go̱o̱r kam kɛ jɛ ba moc bi eight ba moc ŋu. Kuɛlɛ lät cɛr mä yiɛ kuäär mëë danɛ. Ba moc bi eight mi ji̱ di̱t ba moc kä tɔ̱tɔ̱nä kɛ nyin bi thurolä. Bi thurolä mɔ piɛ luäŋ ɔ ba waŋ kä ba gä by force, by everything kä bɛ tuɔɔn mɔ. Bɛ tuɔɔ ciɛ ruac mɛ kac ɛn ɛmɛ lat ɛmɛ. Bɛ tuɔɔ ba gä. Ram mi jiön a cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ Salva wi̱cɛ ba moc dɔw tawali ba nä yɛn tɛn rɛy dapä. Bi nɛy nä. Nɔmɔ mɔ bi tuɔɔ nɔmɔ. A jɛ liŋ ɛn a gɔaa Nuɔr wewni diaal kɛ ɣöö bi tiw nanɔ yäŋ bɛ rɔ da̱a̱n nä däär bä bɛ te South kɛnɛ North bɛ rɔ da̱a̱n this time. And this time bɛ rɔ da̱a̱n kä step yɛn ɛ i̱ wä thi̱n täm. So a raan läth i̱ wi̱i̱dɛ nä gɔaa kɛ ɣöö yïn a bi te mor mor kɛɛl ɛ ja̱a̱ŋ ti cäŋ na jiäk kä ya̱a̱ kɛ na. This time ko̱r ɛmɛ yɛ ko̱r Riek Machar bɛ la ko̱r amɛ ga̱a̱ŋ ni mundɛ. Kɛ mi thil mɛ lo̱wi. Ji̱ ram mɛ yan yɛ ti kɔn tämɛ Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ya nɛn media ti ja̱l kɛ kä media ni tɛɛr nɛn tämɛ ti kɔn ya ja̱a̱ tɛɛr. Mi thil mɛ lo̱wi rɛy diɛn ti kɛ sɛn lɔcdu ti la wa sɛn. Ji̱n ti sɛn ji̱ ram mɔ. Ma sɛ yi sɛn. Mi thil mɛ lo̱wi thi̱n. Wi̱i̱ lo̱. Mɛ jɛn bi rɔɔdu ŋa̱c ɣöö run kɛnɛ muɔl bi tɛk kɛl mɔ rɛy wecdun ko ya nɛ ko ya kɛ dee ya. Mi ti kɛ sɛn lɔaac mi yi dual ko ba inä lia̱a̱ mɛnɛ dee inä juey dee inä riey dee inä mɔ dee diɛn mɔ dee inä. Lakin nin ku käp kɛ Kuoth ci käp i̱ yɛ raan thil ram mi käp kɛ jɛn. Mɔ dee bɛ kum kul haja mɔ dee jiök nɛmɛ cu ilat. Ɛ ciö nɛmɛ lɛl nɛ. Ciö nɛmɛ lɛl nɔnɔ ɛ kac nɔ lazim. Ɛ kac bi thuɔ̱ɔ̱n te lɔcdu biɛ dhil lat kɛ cu li̱w kɛɛl thuɔ̱ɔ̱k kɔn te mumkin dee inä riey bɛ faja dee inä yiɛ dɔɔr bɛ faja lakin wi̱c kɛ lar bikɛ te thi̱n kä bakɛ jiɛ thi̱n kä run kɛ na muɔl iar bi xɛrɛr bi ba nɛy tɔ ba ka underline ba ŋa̱c ɔ yi la kuël. Cikɛ la aramiɛ te thilɛ mɛ lar kɛ na kɛn rɛy wec nuɔrä. Ruac mɛ clear nɛ mɛ lar yɛ mɛ ɛn tämɛ. Ŋän mɛ ta̱a̱ wanɛ ya dualɛ lia tekdɛ ɛ ŋuɔk kä i̱ yɛ mɛ biŋä jɛ kɛ kui̱ Junub kiɛ kɛ kui̱ nuɔri ti kɔnä. Ana muwafik bɔ ko nɛy ti kɔn tɔ criminal wa nɛy ti gɔw kɛn wa kä kulɛ accuse kɛn i̱ yɛn i̱ yɛn nɛy ti jiɛn i̱ yɛn ti diaal i̱ nanɛ ti. Kɛ te lar kɛ ter lar kɛ kɛ kɔn. Kɔn nuɔri kan na mɛ go. Kɔn nuɔri kɔn nɛy ti gɔw caŋ ni na ni gɔaa lakin lak kä kɔn media ni ti ni daw kɛ lɔŋ. Ram rac kɛ media banɛ guic la television. Guic ni la television bi pɛt. Thi yi comment thin, thi ji̱ ŋu thin, thi yi cɛ ja kä bɛ rɔɔdɛ com, thi ji̱ ŋu. Tɛ tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ te wäŋni kɛn kɛ ɣöö mä nyiɛɛr kɛ ji̱ kɛn ɣöö ram a moc ni rɔ gɔɔy. Thil ram moc rɔɔdɛ gɔɔy dɛr jam ɛn ti lar kɛ ti te nak kɛ nak kɛn. Te mä ta̱a̱ Jubɛ ya dee te ɛn cändäri mɛ kɛ ti lar ti. Kä dee i̱ target mujrimin ti kɔn tekɛ mäc ti gaŋkɛ mäc kɛn. Dee i̱ jiök i̱ ji̱n lat in ruac mi jiɛ, ruac mɛ gabili. Ɛ ruac in kualɛ lat, dee i̱ jiök ruac mɛ gabili. You see, kä ram mi gɛr thayar kä kɛ ɛn kua̱r nuɔr wewni ti kɔn tekä Jubɛ, ram mi gɛr thayar mi bɛ warak bɛ wä thany thi̱n, ba jiɛ wä bäni gaat, ba wen jɛn tha̱a̱tɛ. So nɔmɔ ni ɛ la gɔlɔt, ɛ gɔlɔt mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Lazim bi thɔ̱ biɛ dhil lar ɛn ŋot ni kɛ ŋuɛr bɛ wä meni niayɛdu, niayɛ tekädu. Kɛ yi Kuoth i̱ cakɛ nan yɛ cakɛ ni ji̱, thilɛ ram kɛɛl mi kum na jɛn. I̱ yɛ human being a ca nɔmɔ ram mi muc ni threat ɛnɔ yɛ cop ni rɛy tekädu nɔ. Ɛ yɛ bi threat cu mi mɔ thuɔ̱ɔ̱ŋ guiy rɛy lɔaacdu cu ilat. I̱ cu ŋu cu ilat. Ca niɛn ɣän a pal rɛy luaak Kuɔth la wi̱i̱ thiecni min thiec ila ji̱n. Ca na diaal jiöm di ya la rɛy Bible lɔŋ walɛ jɛn in banɛ thiec kɔn diaal. It's not exist. Cɛ te thi̱n nɔmɔ. Cɛ te thi̱n. So, kɔn tɛmɛ bi nɛ ilat. Kä mɔ bi nɛ ilat ɔ. Go̱rɛ tɛr nuɔri. Tɛr nuɔri ti kɔn in tɛr raar wanɛ nɛ kɛn diaal. Ma ji̱n gat nuɔrä, mɛ te lɔcdu, kɛ ram nan in min tekɛ behind this, jɛn ŋän in tämɛ. Kɔn raan dɛ kɛɛl in ŋa̱cä, thɔŋ mi. So ma ti kɛ ni thi̱n ji̱ ram mɔ, kiɛ ma te lɔcdu kɛ ciöt nuɔrä, kiɛ näni nuɔri mɛ ŋɔŋ a ji̱. Go̱rɛ nɔ bi ŋä yɔrä kä. Ba ruac kɔn ji̱ kä kath. Ba kɔ kuën ji̱ ni go̱rɛ wä ba la̱r lɛ ŋu. Kä make sure that bi la ram ci bi la ram go̱rɛ ni maluma ni. Bi la ram accurate. Kä mi wi̱i̱ yar yɔn ram maybe bi contribute. Kä nɛmɛ go̱rɛ contribution. Cɛ go̱rɛ ruac lɔrä. If you contribute, you don't contribute, it doesn't concern me. Lakin mi wi̱i̱ ŋa yɔrä kä, kä wi̱i̱ contribute. So nɔmɔnɔ bia result kä bia kä nɛn. Result kä bia kä nɛn ya 3 month ya kä bi naŋ kɛn. 3 month bikɛ ŋuan ɛlɔŋ. Kɔn ci nɛy rɔ̱diɛn fɛr fɛr kä Junub Sudan ni bi tiw nanɛ, ɛ bi throl nan te rɛydɛ. Cäŋ bi nɛy waŋ bä. Kä nɛy ti kɔn te thi̱n. Lɔcɛ leth ɛ jɛ ma palɛ ŋä kä. Ŋän lɔcɛ mɛ leth tha̱a̱ŋ mɛ käp ni kalany, no, mɛ käp ni ray kä cɛ bɛ ŋɛny thi̱n. La tha̱a̱ŋ mɛ käp ni kalany pany, la puɔ̱ny kalany. Ɛ jɛn ɛ bi lɔcɛ wä luäŋ wä bɛ ŋä wä lɛl yɛ mi ŋä. Kɛ duay kualɛ duay ni yɛ. Wä kalas. Thil mi dɔŋ mi lɛl ɛ nyɔ liɛŋ nyɔ. So, mi bi nɛ yɛ lɛl, ɛ hajɛ mɛ clear. Kä ci nɛy rɔ̱diɛn yac thi̱n ɛn ɛmɔ wä bi nɛy lat yɛ bi fail yɛ ti kɔn la fail kä nuɔ̱ɔ̱ri ti ɔkiɛni. Kɛ ruɔ̱n, kɛ zaman ɛ yiwä kiɛ kɛ ruɔ̱n ɛ yiwä tɛ contribution mi nɛy lɛl kɛ Italy ŋuanɛ. Yɛ dhɔr ta̱a̱ thi̱n yɛ wen ɛ bi nyɔk kuɔr. Tɛ contribution mi nɛy lɛl kɛ yio̱w ti maybe tɛ 31,000 kɛ yio̱w tɔ̱ kɛ kɛ cop ɛ gaat Fangak tɛ thol ɛ gaat Fangak ɛnɛ. Kɛ walɛ min yom a lelɛ ci tɛ̈t dee la but ben, ci tɛ̈t dee la but ben ya jama dee na la wäk tɛ̈t. Nɔmɔ kä rɔɔdɛ luäŋ. Kä yio̱w yakä thol yiëë la clear, a rɔ̱diɛn thol yiëë la ready. Nɔmɔ kä rɔɔdɛ luäŋ kä rɔ wä guäthdɛ. I don't know what's behind that. But this time, nɛmɛ mi go̱o̱rɔ ba la̱r kä yɛ tuɔɔk ŋän, ala ŋän. Kä bi nɛy wathil kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti nhɔk kä yɛ kɛn. Kɛ bi nɛy nɛmɛ bi nɛy la̱r. Wen ba tɛɛt, ba nuɔ̱ɔ̱ri attack thi̱n ɔ. Bɛ te fake mi dɔ̱ŋ ma ba ja̱a̱ŋ ba ka attack thi̱n. Kä tɔ diaal bä kɛ bä la̱r yɛ. Kɛ time inan wee rɔɔdɛ luäŋ ni mɛnɛ. Wee rɔɔdɛ wä luäŋ. Go̱o̱r ni nɛy da̱ŋ wäl tɔ accurate. Nɛy da̱ŋ wäl tɔ accurate ram kɛl kuɔr bäth kä rɛydiɛn. Nɛy da̱ŋ bäŋuan wäl yɛn ŋän. Nɔmɔ bɛ rɔɔdɛ luäŋ yɛ bi jäny ɛlɔ̱ŋ. Bia kä nɛn in dhɔl. Bia kä nɛn ko kɛn in tämɛ dhɔl kɛ ready kä yɛ ruac kɛ kɛ kä kɛn diaal lar diɛn rial kä. Mi go̱o̱r kɛ kɛn ni jɛn mɔ tɔɔdɔ kɛn. Yɛ gua̱a̱. Wä ɛ tek ar kat te lar kɛn ɛ jiɛk. Kä bi cɔ nɛni ɛ wä bi throl bi nɛ lockdown. Bi throl bi tiɛw bi nɛ lockdown. Jɛn bi cɔ nɛni nan te nɛ thin nɔ. Kä yɛ kɔn ti mɔ ma in ɛ kɛn gat ben tiɛw diaal. Palɛ nä kam thousand te nɛ wi̱c. Kɛn diaal cɛ dee ready kä yikɛ te rɛy ben tiɛw te guäth mɔ te diɛn. Te rɛy ben tiɛw lakin yi te ni mɔn tekɛ ben tiɛw kɔ nɛy te ardiɛn guiir kɛ mi ba lar kɛn. Thilɛ ben throl Junub mi ba nä nɛ gat Nuɔr te kɛ ni nyɔ. This time in a mɛ mi bi nɛ lar. Kɔn gat Unity State. Mi wee te dɔaŋ wur wun ti dɔŋ di dir kɔn ɛ. Ti kɔn la ti la kuɔk kɛ na kɛn. Ki la jo na cuŋ na kɛ lɛ Salva. Ki cuŋ na kɛ lɛ Salva. Junub Sudan thilɛ kumɛ. Ɛ ta mi tit ba ibi raar thilɛ an tuno mɔ bok kɛn kɛ. Ci gat Nuɔri lo̱k kɛn ɣöö yɛ yɛl kɛn ɣöö kiɛn ba kä gер tha̱a̱c rɔ ba kä bo̱k kɛn diaal. So nɔmɔnɔ yɛ ɣän mi nɛy nɛn. Nɔmɔnɔ humiliation mi nɛy nɛn. Ko bo̱o̱n mɔ bo̱k kɛn na ca na bo̱o̱ Panyijiar, a na bo̱o̱ Mayɔm, kɛ a na bo̱o̱ Fangak kɛ kɛn wi̱i̱ tɔ̱ kiɛn Fangak ca ku bo̱o̱n ni 70 something time. Kä thil ram mi ruac thi̱n. So this time bi throl mɔ kɛ lia̱a̱ kɛ yiɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ yiey ti ji̱n ɛ thop bi nɛ yɛ ga̱a̱k aarä kä Bentiu. Nɔmɔ ruac mɛ clear in la̱rä yɛ. Mëë ji̱n gat Bentiu bä mi thilɛ malumɛ mɛ ma wi̱i̱dun tämɛ kui̱ ɣöö na yardiɛn rol di kä wäkɛ nikä kä ŋa̱nä tɔ ba yua̱r macɛ kɛn tɔ rial rɔɔdu kä. Wä cit lu bathɛk mä ti kɛɛl ɛ Salva Kiir, cit lu bathɛk rɛy Bentiu, moc rɔɔdu ruac mä gɔaa rial rɔɔ kä gɔaa yu bili wala marum kaltan. Kɔn yɛn ɛ ŋɔaŋ thi̱n tɔ̱tɔ̱nä nonsense ni tɔ̱nä. Mëë ji̱ ram mi nhɔw ni mi̱eth pa̱ny kɛ mi̱eth ma ji̱n biɛ liŋ ni jɔwä, biɛ liŋ ni jɔwä ɣöö jɛn ni kuän ni yap ca tämɛ jɛn ni nɛy ti camɛ kuän ni ɣöö kɛn nä bi liŋ naan ni jɔwä. Ci nɛy nonsense ni go̱o̱r anymore in Bentiu mi kua waŋ ni bi throl mi bɛ waŋ mi bi lät dee lɛ thia̱k ni ɛn ɣöö yɛ dee lät. Instead of bia gaat Nuɔrä ba la nak kɛ jɛn i̱ ca̱ŋ kä bäk ni na ba bi lat ni gua̱thkɛ ba ram ɔ kuany. Ba bi lat ni gua̱thkɛ män thɛkɛ Panyijiar. Nɛ time tɛ thi̱n ni Taban Dɛŋ nana nɛ time tɛ Taban thi̱n. Thilɛ contribution ma bäkä Taban as a governor of Unity State. Thilɛ contribution ma bäkä Salva Kiir. Yakä palä kä cuɔy kä Junub Sudan ɛ bɛ raar cuc kɛ cuɔydiɛn. Ɛn kɔn tëë tɔ̱ kiɛn tɔ̱ cuc kɛ cuɔydiɛn. Yakä Serjas narä, Serjas kä dan dɔk nan ma tɛ bitrol. Ma kualɛ cɔl yɛ Serjas ɔ. Ɛ wä tɛ bitrol, tɛ bitrol kä Unity, tɛ bitrol kä mi cɔalɛ kɛl 50. Kä tanɛ bitrol gua̱th in diaal bitrol nanɛ dundan kɔn gaat Nuɔrä, kɔn gaat Bentiu. So nɛmɛ ɛ mi cɔalɛ arena mi a pos mi man ni gaat Bentiu diaal. Buɔ̱m tɛ tɛrɛ dun yɛn gaat use ni. Kä mɛ bi nɛ yɛ lär kä yɛmɛ. Wuni. Go̱rɛ wä bia ilar cä ni kɛ gua̱a̱dɛ. Mi ga̱a̱ yɛ bia iga. Mɛ ram päth yɛ, ram päth yɛ. Yɛ lar kɛ mazarat ɛ cap, ba cap kap cuɔ̱ŋ. Lar kɛ mazarat ɛ cap. Lo̱k nɛy nɔ bi nɛy näk gaarɛ yɛn kua̱r Nuɔ̱ri, kua̱r Nuɔ̱ri ti kɔn te Bentiu gaarɛ. Päl yɛ, yɛn päl nɛy ni yɛ kä. Cap ɛ kä lar kɛ mazarat ɛ kɛn. Mi a muzaharat bi lar ba thiec ni ŋa kä li̱w kɛ kɛ juath kä li̱w kɛ thikɛ duel wal thikɛ duel gɔɔrä yakä ga̱a̱c yun miss kɛ run na wäl wi̱i̱ tenɛ wi̱c. Ba thiec ni ŋa kɛn cap. Ma rieth mɔ mä rieth diɛn ruacni ti kɔn latdɛ bɛ wee thil nɛy te cuc kɛ yun miss. Kä na nɛy te kɔn dee yiëth kɛ kumɛ, yiëth kɛ government yi wä riŋ yun miss. Ŋut dee riŋ ni group kɛɛl yun miss ɔ kä nɛy diaal yi yiëth kɛ government mɛn bi ji̱ Bar Gazal tekɛ ji̱ IO. Ci yiëth ɣän yɛn kumɛ ŋut dee wä riŋ ni Nuɔ̱ɔ̱r kä yun miss ɔ. So ja̱a̱ŋ te kä recruitment nɛy kɔn te bieni ta̱y ti kɔn i̱ cɔal kɛ Red Belt i̱ ti kɔn i̱ nɛnɛ nɛnɛ. Tiɛɛr rɔɔdun thi̱n in gat Jɔŋlɛy. Nɛy ti kɔn kɛ nɛ Makuei Lueth te ya rialikä kɛn ɛ time ɛ ya mäc no̱o̱ŋ mäc ti kɔn mäc ti jɛ diɛni kakɛ nan lär ni ɛn kumɛ Junub. Thil wi̱n mi di̱t mäc pär ta̱y thi̱n lɔrä kɛ aŋä yɛ kumɛ Junub kä South Sudan. So bia go̱o̱r bia rɔ duŋ rial kä kuɛ la in tɛbɛ yɛ ta̱a̱ ya ma ni gaat pan gak piny ɔ ŋä lɔcɛ lo̱o̱yɛ ŋualɛ lo̱o̱yɛ ruac mɔ. Lɔcɛ lo̱o̱yɛ. Na ba ma piny tɛ̈t ŋa̱cni kɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱n ni wal mɛ ana na kɛ ni kɛn dɔ̱ŋ kiɛn na kɛ kɛ kɛn tɛ̈t kɛ nɛy te yal a ram ni wal yak. Na kɛ na kɛn dɔ̱ŋ kiɛn na kɛ kɛ kɛn. Cikɛ dɔaŋ mi di̱i̱t ŋut teni nyier thi̱n kɛn män kɛ use ti nyin teni mɔ. Ɣöö ram mi di̱i̱t kä kɛn nakä yɛ kɛn tɛ̈t kɛ muɔ̱ɔ̱tkiɛn ɛ tɔ̱. Mi ca ram mi goŋ dap ɛ kɛn bä ba näk kɛn. Mi ca cɔr dap ba näk kɛn. Thikɛ cɔr kä thikɛ goŋ nɛy tɔ̱ nɛy ti ca ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɛy ti lo̱k kɛ dɔaar ɛ kɛn. Ram mi ca la dɔaar ɛ Kuoth bä kä kɛn an a cak ɛ kɛn. So bi bä ben ba Nuɔ̱ɔ̱r ben näk kɛn kɛ support kamɛ kɛ jam. Nɛ mɛ go̱rɛ ruac mi gɔaa. Go̱rɛ ruac mi gɔaa kä ruac mɛ i̱ la̱r yɛ mɛ. Bia ŋä inbox kä Messenger ram mi nanɛ ti lɔcɛ ko. Bi yio̱w kɛ te kuɔr yuɔr piny ja yio̱w ti ŋuan go̱r kä ji̱ yio̱w kɛ te kuɔr bikɛ yuɔr piny bi ŋä inbox kä Messenger. Kä banɛ process kä bikɛ wee wä kɛ wä nɛy ti kɔn in ci nyinkiɛn bɛ raar bä bia yani ba ciötkun la lath kɛ kä list kɛ mi ni yio̱wkun ɣɔn ya yuɔr piny bi ni ɣöö. Ɛ ci lar mɛnɛ yɛ rɔɔdɛ tim. Bi thor rɔ rɔ ga. Bi lar ɔ mɛn mɛ lar kɛ wurɛ mɛ wut tɛ wur mi pay wurɛ pay kä bɛ kuoth ni mɛ jon a riɛw dun yɛn nuɔri kiɛ bom dun mɛ yi thuɔk jɛ mɛ ɛ ŋun dɛŋ la lɛ ŋän ciaŋ yɛ wee luɔy ɔk thin. Ɔk ɛn täämɛ yi dɔɔth ni yaŋ lɔkä jɛ rɔadɛ la yaŋ gan bor cär. Ala jɛn rial Ŋundɛŋ kiɛ cɔal i̱ Nyäl Ŋundɛŋ ɛn jɛn ŋot ni ɛnɔ. Cu tha̱a̱ŋ ɣɔɔ kä Mayom County ya yaŋdiɛn ya jiäkɛn ci gaat Ki̱i̱r ca yaŋdiɛn a jiäkɛn. Ci kɛ Gawär ca yaŋdiɛn a jiäkɛn ɣɔk da̱ŋ diɔ̱k ruëëth da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱ ya kä jiɛ yi duɔth ni jɛn Nyäl. Kä Lɔw Nuɛɛr, Lɔw Nuɛɛr go̱o̱r ɣöö bia di̱tkun bia rɔ nyɔk ruac kɛ nyɔk ba yaŋ mɔ ba go̱o̱r thok duëël ɛ lar kɛ. Wurɛ mɔ mɛ ya la̱a̱k Ŋundɛŋ ɔ. Bia yaŋ mɔ bia luɔc guäthdɛ. So bia ɣɔk tɔ̱ ni bia kä bu and we will see. Lakin yinɛ bi ci kɔn ca bi ŋäthni ɛ kɛn ɣɔk tɔ̱ ko näk nuɔ̱ɔ̱ri cɛ ŋua̱a̱ŋ kä na ca bi ŋäthni ɛ ɣɔk tɔ̱ ba dhil lar ɛ puc lakin kɔn wakɔ wä nhiam. Ya as a gat Unity State Arena takɔ lat amä lar kɔ ala kɔn. Maybe thirol mɛ jɛn in ɣä ka nuɔrɛ kä thil mɛ jɛ kɛ thin within Unity State ɛn jɛn ta̱a̱ nanɛ nɛy ti kɔn tek rɛy rɛy ti kɔnä. Ni fit kɔn mi yi tol nɛy ti kɔn yi la loss dee liw nɛy ti kɔnä. Kä nɔ mɛ lar kɛ tet ɛ kumɛ ja̱a̱ni. Ko kuäärɛ nanɛ a no̱o̱ŋ ɛ kɛn mi a wee ba ɛ bɛ lar mi gɔaa kulɛ lar ba wee lo̱ ba kam raar ba woc. You see? So video dee bi bär ɛlɔ̱ŋ. Bɛ fee wanɔ kä ruac dee lar yɛ nyɛ ruac ɛmɔ. Kɔn bi nɛy la wasilin kɛ lar nan yakɔ to. O ma salam.